Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 10 tarík Me 2020. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Azadi timor torfóttu hár Rohingyare Romzan Mubarak. Romzan ibát añára acá gorí tuáñra sehátor ar imanor sáte ruzar borkoitta mácore guzaribá. Ar hár gura ar dhor musibotoré fúañti mili mukabala goríballa Allaye añáráre taakot douk. Amin. Aijjar hóbor. Bangladecór kempot intanet kúli dibar aros goijjé USor kanun banaiya ókkole. Thíkaye emdadi modot diyé Rohingya refujire Bangladecót. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibolla añárar YouTube cenelore subscribe goró. Ar hañsattu asé de bell icon gán sibi do. Ar añárar social mediar page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Amerikar senetor membar adde kanun banaiya ókkole Bangladecór Rohingya refuji kempot intanet kúli dibar aros goijjé. Ar endilla seháti musibotor thaimot zugazug bicí zoruri buli Bangladecór hókumotore hoiyé. Intanet ehón am maincór zindigit hár dhoilla emdadi adde sehátor malumatolla hondilla zoruri de híyan ceçí lekí Bangladecór bidecór uzirore hoiyé. Ar ceçí yíanor juabot Bangladecór uzire intanet bon yían maincór hefazotolla goijjé buli hoiyé. Gelde bosór 25 Agostot Rohingya ókkole 2017ot hítarar uore zulum adde jenosaid óiye de híyanor din banaiyé de híyaloti Bangladecór hókumote kemp ókkolot 3G adde 4G intanet ókkol bon goijjé de asé. Ceçí di feçáiye de híyanot sói zon sain goijjé de hítara óiye de Representative Eliot L. Engel, Chairman of the House Foreign Affairs Committee, Senator Bob Menendez, Ranking Member of the Senate Foreign Relations Committee, Senator Ed Markey, Ranking Member of the Senate Foreign Relations Subcommittee on East Asia, Senator Chris Murphy, Representative Andy Levin, adde Representative Ami Bera, Chairman of the House Foreign Affairs Subcommittee on Asia, the Pacific and Non-Proliferation. Ar hítara ceçít intanet no táki emdadi dhai ókkole hítarar ham cúndor gorí gorí no faredde híyan daháiye. Ar Bangladecóre endilla mamala iínoré báfi ar soledde hálotore buzí intanet kúli dibar aros goijjé. Lekin ceçír juabot Bangladecór torfóttu agor báhana iín der. Ar hoiyé de ki, añára intanet iín hóraf ham ókkolore rukibálla gorér hoiyé, ar báhana iínot dec bidecór insáni hókkor mahér ókkole tonkid gorát asé. Bangladecót asé de Rohingya refuji ókkolore Turkir NGO ye modot diya jari raikké. Ar héçe 5000 maincóre modot iín dedde híyan zanaiyé. Ar e bosór ruzar thaimot Rohingya ókkol cúndor gorí ruza rakí fare fán hána saman ókkol diyé de híyan hoiyé. Ar gelde macór 24 taríkot sáf sutara tákibar saman ókkol baçi dil de asé. Bangladecór kempot ehón emdadi doiya ókkol bicí homi giyói, ar dedde hín loiyó Rohingya ókkolottu no kuladde híyan zana giyé. Becbák Rohingya ókkol kempot ek wokto háile arek wokto waicca tákedde hálotot zindigi gorér. 2016 loti 1.3 miliyon Rohingya Bangladecór kempot insáne báfi no faredde hálotot zindigi gorér. Ar ehón Rohingya jenosaid kes ICJ t foóñsi baade yó Rohingyalla honó hál dahá no zadde híyanolla kempot asé de Rohingya ókkol hoóñtte nizor hók ar insáf loi wafes decót zai faribó de híyanor intezarot asé. Aijja Bangladecór Rohingya refuji kempot iftaror thaim 4 bazi 21 minitot óibo, ar seherir thaim foóñitte 3 bazi 52 minitot bon óibo. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor uore hóbor faibolla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.